Hello, ka YouTube channel hin ve jinga, hin jui jinga, subscriber ho hin viewers ho jouse ka janau salam kahin bol in ahi. Tunia isei diu hi ka YouTube a sum mu dan ti ahin. Tamtah hile kilou. Ijat chat ham ti chu phone a jong kahin vetsah ding ahin na. Hiti hin kamu e ti ho. Hiche ho isei masang uvin. Litan lam a chun monetize kana bol pon Litan lam ka um lai chun. Tuhin kabol in. Kasei lona chu, chule tuni video kahin sem lona chu, ka YouTube comment ho kasim jia ahile, khat le ni chun monetize nabol hinam ti eidong in na. Monetize nakibol hinam, na YouTube hi sum namu hinam ti ho in dong khat le ni aumin, amaho chunga jong atum tah in kipa thu kasei in. Ahi chu ikhohsah uve ti kahet ahi na. Chule nahet diu chu navet teng ule ads ho hung um ji ti chu advertise ho hung um ji khu monetize akibol e ti hetna ahi na. Konkhat eingailu ho chun comment a jong ahin sei uvin. Advertise aum jongle, skip bol louvin abon in kavet lhungpi ji e Heuthang cha tia hin sei jong aum in na. Nei ngailu uvin kakipah mama e. Hiche nangho ngailut kachanna hi kamo chan ahipon Pathen a kon ahi na. Hin kakipah in, tuni video sem u hi nei seiset nom a jongle, nei seisetna ding chu nakhodoh thuthua jong um thei. Ahiloule pha chu me, sum bei a koi hithei ding ham tia sei ding ho a jong chu aphatna neilahpeh thei u na. Ahivang chun aphatna leng in laute tin kaseidoh nom in. Chule ka insung hi aneo tapon na. Ti sei o thusei le thilha sanga jat lou chakhat a chu kikun tam kei ahitai. Chapang jong li kahitauvin, aliuvin school akai thei in, school akai tauvin chule tehse ni akisin in, kanu le kapa toh umkhom kahin, kei kahin kajinu ahin. Mi hi kiphachom thim ahitai. Chule khatvei chu chapang ho school tha a iche le nehthei aduchat lou le athao thunna bou hilouva jong nehthei chotna uva jong kholang pepe lut ahi na. Hitobang chu kihi in, ipa service khat jong ahipon, ei service khat jong akihipon, government job nei jong akihilou jeh chun sum le pai chu dinmun kihahsa tho ahi na. Hia chu mihem hina hi, nangin jong, ipi ham, mo um a, ka um a, nei kimo thopi theilou ahi na. Nei ngailu lheh jongle chun mi khat chu kakimo thopi ji umlou ahi. Thil khat beh chu abol lou ahile mi khat chu kimo thopi theilou chu hilou mo. Hia chu kei jong chu, boi lai, hahsat lai ahung hi phat na chu, gal le tol ahung hi phat na chu, kajinu toh alu juh hite kati hon a, alu kajuh lhon le, ngailut jal a sopi u le naovin alu juh tamtah um jongle, eihung chohpeh ji lhon ahi na. Hita lhon a chu, keini jong chu gal sung jong chu kahin dou lhon a, hung kingoi cho cho ahin. Tua hi dukan lama, kisei sao jep le dukan lama, mi khat le ni in eiholmo ji lhon in, iban a tou hon lou hitam tia hin sei jong aum jin. Keini hi, avel in hin sei kit leng, September a hi gamchom a, gampam a kapot lhon ding ahin. Chua hi kahung kile lhon lam, October lam le tou ding ti chu kakithulut lhon le kakilunggel lhon ahi na. Chuleng le chun dukan lama jong kimu diu hin tin sum thu isei diu a chu sum hol dan neo khat kasei ahi na. Insung genthei ahiloule insung lhasam akihi jeh a chu government job khat jong neilou kihi a chu kajinu in jong hitia chu, second hand bel ti dam bel ho, von imama pon ho ajuh a le sum le pai muna, halthem akibol ahin. Hichu chu hi ka sum le pai mu dan u na. Hichu hin tin, eingailu a tuni chan a eijui ho jouse YouTube a nachung uva kipa thu avel vel in kahin sei in, tuin YouTube a ka sum mu dan lama ana lut u hitin. YouTube a ka sum mu dan hi, hiti ahi. Lha li lha nga dan le hin kamu ji ahi. Mi bangin alha alha an kamu jou pon na hichu, ihet bang uva vetnom um thil jong kibol khalou ahin. Hichun YouTube hi kivang tah a kamu hi sum jong hi. Lha li ahiloule lha nga ti ho vel a kahin muna chan jong aum jin. Ahivangin tunia YouTube sum kamu pa hi ahile, kamamu ahi e. Ajeh chu Oja Pu Janglal iboipiu chu nangho jong nakipa jeh uva, nin jui uva, like nin mehpeh uva, comment nin peh uva, nin vetpeh jal u chun, masanga lha thum, lha li, lha nga dan a kamu ho chu, tua hi lha ni le keh a chu, YouTube sum chu kalodoh na. Dollar 100 val chu lha ni le keh a hung lhin phat na chu YouTube ten jong sum in mapeh u ahi tu chunga hi. Nidang a chu hitia hi, kamachan lou ahi ong. Tu chung banga hi amatna um khalou ahi. Tuhin athing thing pa chu nan vetsah ving kating na. Tu chunga chu your payment has been sent atin. Hiche, matah a 121 chu hung lhinga le Chea chu in send ahin. Chuchu details deuvin gaveu tin kamu dan chu na. Chulai hi abona namu ding ahin. Stop bol in lang gave le chun na. Namu chen set ding ahin. Tukum a sei ding chun December, ningkum tiu te, ningkum December date 22 a chu 144 hi kana mu ahin. Hiva chu December, ningkum December a pat a chu tukum May a hi kamu chu. May ahile December, January, February, March, April, May. Lha nga kamu chu, lha nga a hi 196 hi kamu chu dollars na. US dollar 196 hi ningkum December a pat a tukum May a chu kamu chu. Aban le May a pat a chu tua August a hi kamu chu. May a pat a August ahile ve tang. Amasa kamu chu lha nga lang hi a tua chu lha ni le keh ho tiu te na. May, June, July, August na. August chu le matah a kamu hi ji chun lha ni le keh ho a kan mu chu. Hiti chu YouTube a tu hin sum kamu in, YouTube te hin sum an thot teng u le nikhat nini chu ahung kinong jin, SBI a account a hung lut ahin. Hichu advance pay chu ahile amahon. Hichu langa Google AdSense a chu amahon, Google a chu kan thot tai. Ni gup ni sagi jou le hung lhun lou le bank a gachen ti ho hin sei uvin tin. Hia chu ni ni ho, ni thum ho ham asao pen a chu, chujou phat le chun SBI ten 50 ha khat hin kikah uvin tin foreign tax ati u ham. Na chu hin kikah uvin tin chujou teng chule in thot jiu ahi na. Hichu YouTube a sum mudoh le hi tamtah kimu jong ahipon. Lha nga langa pi hi kimu ji ahin na. Hijongle khatvei ham khat pi ham kisan imu jongle apah hi kipah ahin na. Tua asom lang kimu ji ahin na. Asom a sim a chu kum khat le hin kimu ahin ahile. Langkhat a nahon nin vetpi jal uva kei jong kadang nou kiti le. Kanu jong diabetes ahin, kei jong diabetes kahin, diabetes chu lou le pai jong, lou le ai jong, tampi pi sum le pai lut a kicho ji ahin. Hichun dammo veise te kahi jeh uvin, khatvei tou lha khat lha ni kalou neh ding kakichoh doh na a pan jong chu pha ahi tin ilah peh uvin na. Isei masat bang uvin, mi chu ingailut le agil gei kingailu ti bang chun, sum le pai bei ma hithei pon, hichu chapang ho school kai ahin, chule tehse teni ahin, kei le kanu jong diabetes kahi lhonin, hichun kakipah in, lou chohna themthem le chapang ho neh thei tui khat kaga nehsah jouna, kanu sakhao a jong sum le pai 100 200 hijongle kaga het jouna apangin ahile, kakipah e, chuchu nei ngailut jal uva, nei vetpi jal uva, nei jui jal uva, tunia YouTube sum kamu e ti chu kan phon ahin, neiphatmopi hih uvin lang, aban jong kijui jing u hitin, damsel a ikimu kit kah lai seuvin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.